الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Bab sunnati zuhri. Di sini bab menerangkan sunnahnya salat sunnah. Bab menerangkan salat sunnah sebelum atau sesudah zuhur. Ani bin Umar dari Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma. Qala berkata Abdullah, "Shallaitu aku salat ma'a Rasulillah beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rakaataini dua rakaat. Qabla zuhri sebelum zuhur. Wa rakaataini ada dua rakaat ba'daha setelah zuhur muttafaqun alaih." Wa ana Aisyah dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha anna nabiyya sungguhnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena adalah beliau la yada'u tidak pernah meninggalkan arba'an 4 rakaat qabla zuhri sebelum zuhur. Rawahul Bukhari. Wa anha dan dari Sayyidah Aisyah qalat berkata Sayyidah Aisyah karena adalah an-nabi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yusalli beliau salat fi baiti di rumahku qabla zuhri sebelum zuhur arba'an 4 rakaat. Tsumma yakhruju kemudian beliau keluar dari rumah fa yusalli maka beliau salat bin nasi ngimami manusia. Tsumma yadkhulu kemudian beliau masuk rumah fa yusalli maka beliau salat rakaatain 2 rakaat. Bahkan dan adalah beliau yusalli salat bin nasi ngimami manusia al-maghrib salat maghrib. Tsumma yadkhulu kemudian beliau masuk rumah fa yusalli maka beliau salat rakaatain 2 rakaat salat sunnah ba'dal maghrib. Fa yusalli maka yusalli dan beliau salat bin nasi ngimami manusia al-isya salat isya. Wa yadkhulu dan beliau masuk baiti rumahku fa yusalli maka beliau salat rakaatain 2 rakaat salat sunnah ba'dal isya. Rawahu Muslim. Nah, beberapa riwayat ada 4 rakaat, ada 2 rakaat. Ya minimal 2 rakaat qobliyah dan ba'diyah itu minimal. Sempurnanya ya 4 rakaat ya lebih bagus lagi. Salat sunnah itu maksudnya biar menyempurnakan kekurangan-kekurangan yang ada dalam salat fardu kita. Jadi salat fardu kita ini kan kalau diteliti betul itu kan ya enggak mulus banget. Kadang-kadang banyak lupa takbir, setelah takbir sudah lupa tahu-tahu salam. Jadi kita kan begitu tuh salatnya itu ya banyak gimana. Nah itulah maka ditambal dengan salat-salat sunnah supaya tambah sempurna. Nah, begitu kalau orang itu ihtimam sungguh memperhatikan urusan sholatnya, mesti pengennya sholatnya itu yang terbaik. Nah, perkara itu akan jadi sempurna kalau disusuli begitu. Kita ini sudah puasa Ramadan, tapi kalau orang itu ihtimam betul dengan puasanya, supaya puasanya jadi baik, maka ditambahi lagi puasa-puasa sunnah, supaya untuk membantu menyempurnakan puasa-puasa Ramadannya. Demikian juga semua amalan-amalan seperti itu. Wan Ummi Habibah dari Ummu Habibah binti Abi Sufyan ya. Beliau ini pernah hijrah dari Mekah ke Habasyah bersama suaminya namanya Ubaidullah bin Ibnu Jahas. Tetapi selepas di sana di Habasyah sana suaminya ini suka kumpul sama orang sana, orang Habasyah itu agamanya Nasrani. Sehingga akhirnya makan, minum bersama teman-teman Nasraninya, lama-kelamaan dia pun ikut agama Nasrani. Padahal berangkatnya itu hijrah. Untuk hijrah siapa itu Ubaidullah bin Jahas ini sampai mati di sana di Habasyah.
Sedangkan Ummu Habibah masih tertinggal di Habasyah sana. Akhirnya pada waktu itu rajanya adalah Raja Najasyi, raja baginda Nabi. Akhirnya melamar Ummu Habibah melewat Najasyi, kirim surat kepada Najasyi supaya Najasyi melamar Ummu Habibah ini untuk baginda Nabi Muhammad SAW. Terus akhirnya ya dilamarkan, terus dikasih siapa itu, Najasyi juga ngasih untuk Nabi itu, yaitu maharnya baginda Nabi untuk Ummu Habibah, dan banyak orang-orang yang urunan juga untuk baginda Nabi ini ngasih Ummu Habibah. Begitu senangnya Ummu Habibah dinikahkan dengan baginda Nabi itu, baru saja dikasih kabar gembira mau dinikahkan sama Nabi, dilamar Nabi, maka saking senangnya beliau itu gelangnya dilepas, dikasih sama seorang pembantu wanitanya Najasyi yang ngasih kabar gembira itu. Ini tak kasih gelangnya, ini semua gelangku untuk kamu aja, ini semua cincin-cincin untuk kamu saja. Saking senangnya itu dikasih. Orang zaman dulu tuh kalau senang tuh barang-barangnya dikasih orang yang ngasih kabar gembira itu. Akhirnya dinikah oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Dia itu wafat tahun 44, nanti 44 Hijriah. Radhiyallahu ta'ala anha qalat, berkata Ummu Habibah, qala bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man barang siapa khafadha yang menjaga ala arba'in atas 4 ala arba'in raka'atin atas 4 rakaat qabla zuhri sebelum zuhur, wa arba'in dan 4 rakaat ba'da setelah zuhur, harramahullah 'alan nar, harramahu maka mengharamkan dia Allah 'alan nari atas api neraka. Rawahu meriwayatkan hadis Abu Dawud wa Tirmidzi. Wa qala, dan berkata Imam Tirmidzi, hadisun hasanun sahih, ini adalah hadis hasan yang sahih. Dan Imam Muslim juga. Wa an Abdullah bin Sa'ib, dan Abdullah bin Sa'ib al-Mahzumi, adalah Ibnu Sa'ib ini beliau itu qari, ahli pembaca Al-Quran. Beliau membaca Al-Quran, belajar Al-Quran kepada, tapi sahabat juga ini, membaca Al-Quran kepada Ubay bin Ka'ab. Dan Mujahid pun membaca Al-Quran kepada Abdullah bin Sa'ib. Ibnu Katsir membaca Al-Quran kepada Mujahid. Jadi ini ilmunya kemana-mana ini. Radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah, sungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena adalah beliau yusalli salat 4 rakaat ba'da antazula, setelah zawal as-samsu matahari, qabla duhri sebelum salat zuhur. Wa qala, dan beliau berkata, innaha sungguhnya 4 rakaat, innaha sungguhnya waktu sebelum waktu zawal, ya, waktu zawal sebelum salat zuhur tadi, saatun adalah waktu tuftahu yang dibuka, fiha di dalam saat, dalam waktu itu, abwabus samai, pintu-pintu langit. Wa uhibbu maka aku senang, ayasada untuk naik, li untukku, fiha di waktu itu, amalun salihun amal saleh. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasan. Nah, wa an Aisyah, dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, anan Nabi, sungguhnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana adalah idza lam yusalli, bila mana beliau tidak salat 4 rakaat qabla dhuhri sebelum zuhur, shallahunna maka beliau mensalati 4 rakaat itu ba'daha setelah zuhur. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasan. Jaga amalan insyaallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim
وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم أصلح أمة سيدنا محمد اللهم آلف بين قلوب أمة سيدنا محمد اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم ابعث فيهم سلطانا نصيرا صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. يا صل وسلم دائما